ua dab tsi xwb ne? Wb tseem nyob tsev zov me nyuam li kuv hais. Wb rov qab tsev xeeb ntxwv. Wb tsev neeg me los? Wb tej nyab rov qab ywg lawm, me nyuam qhuav muaj yim cuaj lub hlis no. Kuv hais tub tej nyab los hauj lwm ces kuv tuav rawv. Wb twb mag zov wb tug sai no thiab. Ua li na. Tus nyab ib plab twb los so lub tsib hlis no ne. Tus ntxhais nrog koj txiav plaub no. Yog, tus no wb tus ntxhais os. Wb tus tub tus nyab. Tub nyab los. Tub nyab ces koj khiav tsis tim kiag li os. Yog kawg. Yog kawg. Ua li kuv hais na, peb ua niam ua txiv yog tsis muaj tub nyab hais tsis muaj xeeb xeeb yus nyuaj siab thiab os. Li ntawd ho. Neb muaj txhua tus, muaj nyiaj npaum cas no, neb muaj txhua tus me nyuam, txhua tus xeeb ntxwv. Yog kawg, yog kawg. Yog Hmoob, Hmoob nug tas li. Yog kawg. Hmoob mas Hmoob twb tsis nug qhov muaj nyiaj, nug qhov xeeb ntxwv thiab muaj tsawg tus me nyuam xwb. No yus laus ces xeeb ntxwv ntag yog. Thaum ub mas tsawg tus me nyuam. Yog kawg. Ob hnub los yuav cas lawm. Cov xeeb ntxwv ces lawv yug tsiaj ces yug tsiaj xwb na. Yog kawg. Thaum aub ces pawv. No kuv nyuaj qhuav, kuv tus me nkauj ntxawm no mas cas yuav yug aub. Nyiam tus aub tiag tiag. Muab aub niag mas nkaus li yog me nyuam li as. Tiag tiag. Qhov kuv hais lawv hais tias txhob tu siab, tsis muaj me nyuam los nej ntshaw aub dhau lawm. Kav tsij yug aub los ua me nyuam xwb. Nyiam tias tus aub lub xam pab nrog pw saum txaj tau ib hmos ib hmos na. Ua npawg des tsis tau aub ho. Ua npawg des tsis tau aub, coj aub mus koj mus. Coj aub mus tseem aub muab ceg los tias, aub yuav coj aub mus phais ceg thiab no. Lawv tsis them yom? Haus kiag los. Tseem yog nej ib tug, koj nej tug nyuag los yom? Ces kuv mus pheej khiav tas li na. Koj muab tso zoo zoo tso zis, koj nyuam qhuav nkag los tsev tib pliag xwb koj ntsia pawv lawm. Peb mus, ces Meskas ntes laib ces peb mus tom Meskas, Meskas muab los rau peb lawm, Meskas muab tso tawm hauv ces peb mus coj los. Zaum no ces ploj ces pum li coj laib ces pum li kom txiv nyiag ces kuv hais tub nyab no tias tsis tag os, nws tsis tas no yus nyob nws khiav yus npaum no ces tub lab. Ces wb thiaj muab tsis mus tos li ne. Muab mus kiag lawm, muab mus kiag los lawv li xwb ne. Ces tus nkauj ntxawm tus mas koj paub, xam maj tso quav saum txaj hauv ncoo tsi ho. Xav ua nws, nws tsis zeem li os, txawm haj yam kuv yuav tau ib tug mos mos av los thiab mas hlub tiag tiag. Yuav mus hlub tas npaum niag li niag xwb kuv thiaj tias. Nyob tsawg tus khaub ntxwv na? 25 los? Coob kawg tiag. Yog koj coob os yog. Koj khiav tag ces yuav xwb, tsis muaj dab tsi. Nyob zoo na, hnub no tuaj txiav plaub hau na. Tuaj txiav plaub hau, plaub hau ntev ntev lawm, tuaj kom tus ntxhais no txiav plaub hau, tus ntxhais no peb tus ntxhais Hmoob Vaj txiav plaub hau zoo heev na. Yog lawv kam yug mas coob heev os. Yog kawg, thiab tseem khwv khwv os yog, neb tseem khwv.